Lelo Panyansa Voice Box muli makhatu kambirana nkhani ziwiri zitatu zokhudza ndale kanitsidwe ka dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Amthiramanja Boys akuwafunsa azibusa komanso mashehe amene akuti iwo ndithu ndi atsogoleri a mipingo okhudzidwa amene anapangitsa press briefing kuwadzudzula a Thomas Msusa kuti sanayankhule bwino pa nkhani yokhudzana ndi ripoti ya ndege imene inapha chitima ku Chikangawa. Ndi Amthiramanja Boys akunena kuti ayi ifetu atsogoleri athu a mipingo onse achikhristu komanso achisilamu timawadziwa ndipo atsogoleri amenewo ku press briefing kuja kunalibeko. Ndi inuyo mukamati ndinu azibusa komanso mashehe okhudzidwa mwachokera kuti komanso mpingo wanu uli kuti? Kumenekotu ndikufunsa kwa Amthiramanja Boys kupita kwa azibusa amene anapangitsa press conference yotsutsana ndi Msusa. Ndi tikhali modzi pano Panyansa Voice Box kuti Amthiramanja Boys akuti bwanji pa nkhani imeneyi lero pa 27 December 2024 pano Panyansa Voice Box. Ndipo tikamaliza chonde ikani maganizo anu in the comment section below kuti zimene akunena Amthiramanja Boys inuyo mugwirizana nazo kapena mukutsutsana nazo, mutiuza in the comment section below pano Panyansa Voice Box. Paziko lapansi olokotita sunga chinsisi, olokotita bisa chinsisi, koma kumwambako Mulungu ndi mmodzi. Palibepo awiri iyayi. Ndi mmodzi ali ndi angelo. Angelo muli oyipa muli abwino mu angelo momwemo. Mbaona Satana ali mugulu la angelo lonso. Chifukwa Satanayo anali wowukira kuzera kwa Mulunguko. Ndiye Satanayi analoledwa kupanga nayenso anthu ake paziko lapansi pano kuti azigwira nawo ntchito. Ndi awawa akuoneka kuti amipingo koma osowa chochita, koma osatchula kumene akuchokera, osatchula mpingo wawo kuti ndi uti, kungoti mukationa ifeyo ndiye muona amipingo muno. Mipingo yonse tikusogolera ndife. Mwazitchula kuti mwachoka mpingo wanji, mukubisa chani? Zina lanu abusa inu ndinu ndani? Chabwino pa nthawi yonseyi pamene pakuchitika zoyipa zonsezi, chakusangalasani choti mutuluke ndi cha Archbishop Msusa basi. Ziko lino palibe chochita china chake kuti amazibusa inu mukakhala ndi kuba kwanuko ndi uchisiru wanuwo ndi kusauka kwanuko mukakhala simungakhale ndi china chake chochita iyayi choti anthu azikuyamikirani kufuna kuononga zipembezo basi. Ndinu anthu a Satana, ndinu anthu oti ndiopanda phindu muziko muno, ndi anthu onena kuti ifeyo sitingakhale nanu chidwi ndi inuyo. Ife ndi anthu oti sitingakhale nawo chidwi inuyo kumati ayi ife ndi azibusa amene ifeyo basi mukationa munomo nkhope zathuzi muona azibusa. Ndiye ifeyo nkhope zimenezo zomwe azibusa m'Malawi mwathu muno mulibetu. Abusa inuyo ankhope chonchi zonyasa ngati afiti chonchi. Mwachokera pati? Mpingo wanu ndi uti? Atolangana akufunsani mpingo wanu ndi uti? Mwati ndandanda mitu yotupayo. Mpingo wanu ndi uti? Ndinu ampingo uti? Mwachokera kuti? Chabwino tavomera ndinu azibusa nonse inu, koma nonse inu mukuyimirira ndani? Mipingo yanu ndi yachani? Mutimasulire mayina anu ndinu ndani? Chifukwa ife tikamati ampingo timachita kuwaziwa ngati ine pano wachisilamu ndimaziwa kuti wampingo amandiyimirira ine ndi dina lachabulika. Pa mipingo yanu mwaoneka uko dina lachabulika kulibeko, ndipo wa Muslim Association kulibeko. Nkumaoneka wina wavacho kufia kuti amipingo ndife. Wachokera pati? Ndiyeyo ndani? Zina lache wachoka nzikiti uti? Iweyo zina lako loko wazibisa ndi mutu wakowo ndi mutu wako ozungulirawo ndi kusauka kwakoko ndi umphawi wakowo. Iweyo ndi mwana wa ndani? Wachoka kuchali chichiti? Chifukwa ngati mula azibusa ndandanda nonse inu mwenereka mukhale pamene pa anthu akufunsani mafunso ndipo muyankhe. Musanene kuti asitinga zitchule loko za matchali chimungosiya uko zimenezo iyayi. Kodi ino akongeresi basi mungokhala china chilichonse achiyezekani chimenecho? China chilichonse atiye ntiyezeke chimenecho? Kodi tiyezeka tifika liti? Azibusa inunso mukuti atiye ntiyezeke zimenezo mwachokera pati? Azibusa onyasa nkhope ngati anthu ochokera pansi pa nyanja ya Satanic ino. Kodi azibusa inuyo amene mukuzita azibusa inu muno mwatuluka anthu azikwanje? Inuyo pa mpingo wanu simunachione choopsa kwambiri kwa anthu azikwanje kuti akupha mizika, akufuna kupha akhristu anu? Inu ndikukhalapo ndikukhala ndi press briefing yanu yoonesa kuti muzuzule zimene zija. Mwaona zozuzula ndi za Archbishop Msusa basi. Archbishop Msusa ni munthu anabadwa ni munthu, ndi uzimu ndi chikhalidwe. Ndiye ngati iyeyo ali wachipembezo koma pa umunthu ayeneka kuyankhulapo ngati munthu. So musampanirire
kunena kuti aisana yankhule bwino ngati munthu wachipembedzo mmafuna ayankhule chani? Ayankhule mkabudula mwanumo inu ya mipingo inu setezanu inu. Ndipo shehe anabwera pamenepo yetu ndi osatawasha ameneyoyo unso alibetu, chifukwa shehe timamuziwa sakhala ngati ameneyo kulowa za unafiku za munafiku anthu onama kwambiri. Shehe ameneyo paziko lapansi pano kapena Korani kapena Baibulo imakana kuti munthu wachipembedzo asabwerese za shiriki kuzika pamenepo nkukazithinyizira pamenepo. Mulungu kapena Korani kapena Baibulo imakana. Shehe uyu siti kumuziwa, azibusa wasiti kwaziwa. Achokera pati? Maina awo ni ndani? Ndi ana andani? Ndi mpingo wake uti umene watuma ife tiziwe? Tikamafusa mafuso pano tizifusanso nafe kwa anthu amenewo kuti anakutuma nini ndani. Press briefing imeneyi mumafuna ipindule chani? Archbishop Nsusa wamupha ndani? Walakwisa chani? Azikwanje amene amathamangaja na akhapa anthu mbowemu na asema anthu zipumi, inu azibusa mukusangalala nazo munali muli kuti? Press briefing iyi wakupasani ndrama anthu osauka ngati inu mukuoneka kuti mwachita kunyamulidwa pa galimoto, mulibe oloko ndi phapa limene la galimoto, ndi anthu osauka mwangobwerekedwa masutiwo kapena kugawiridwa kuti valani mukapange press briefing muonese kuti ndinu achipembedzo. So ifetu tifuna tikuuzeni kuti siza MCP tu za kamuzu wakale. Ifetu sana oti mukhoza kutiseweresa pakali pano. Muyembekezere kuti tikhoza kuphulisa mitu yanu yotupayo mukuzinena kuti achipembedzo inu. Chifukwa ife sitili pano kusekerera chopusa iyayi. Ife tili pano kusekerera chinthu chimene Mulungu akuchiyankhula. Mulunguyo kuyankhula kwa anthuwo ndikukwanisa kupita kwa anthu ndikukatulusa kuti Mulungu wandiyankhula izi. Ndipo izi ndiye chili chilungamo chenicheni, chifukwa Mulungu sabisika iyayi. Mulungu sumbisala iyayi. So Mulungu wavumbulusatu. Mulungu yosanga ngogwa kumwambatu ayenereka kupereka mwa anthu tu azivumbuluse za imfa ya Saulo Sichilimanda anthu 8 aja. So anthu ayamba kuvumbulusa chilungamo kuzera Mulungu kwatuma. Inu mukufuna mwaopyese ndi ukongeresi wanuwo ndi MCP wanuwo, chifukwa MCP imalimbana ndi azibusa, imalimbana ndi azipembezo. Cholinga wina aliyese muziko muno asayankhule koma tilipo tiyankhula. Ndiye tikuuzaninso kuti azibusa inu ubunake nkhope zanu zaoneka. Muli pa soka lalikulu, muli pa ngozi yayikulu, mwatenga matemberero a munthu wosachimwa. Achakwera myazi ya anthu 8 wa 9 Saulo Sichilima, mwazi umene uja uli pa milomo ya achakwera ndi anthu onse amene anakhuza nawo imfa imene ija. Umboni ulipo. Chofuna kuti muziwe ndi chani? Kula buje black box tamuzeni Moses Kunkuyu aipereke tikhale ndi umboni mwina pang'ono poka. Tamuzeni black box aipereke. President ananena kuti kufa kwa vice president kumpasa ripoti kuti muzidi pasa ripoti pa 4 hours. Kodi 4 hours imatenga ntunda wa utali bwanji pa ngozi ikafuna kuchitika? Chabuno pachitika ngozi galimoto yaphwanyana. Ndiye tauza traffic kapena polisi kuti mukafikepo ikangotha 4 hours pamenepo. Anthuwo akhala ali moyo kapena palibepo kapena ali moyo. Kapena anthuwo azakhala atafa kapena akupanga chani 4 hours kuti ite. Chabuno chakwera amapereka kuauza anthu kuti muzindipasa even 4 hours. 4 hours ndiyo talika bwanji kuti iyeyi alandire uthenga koma wamwalira ndi vice president. Maspeech amene wasimu mamva. Ndiye inu anthu otupa mitu inu mukunena kuti azipembezo nkabudula mwanu inu ndithu. Inu matrausa mwanu azibambo inu munabwera apa mukuti ndife azipembezo. Sinu azipembezo, ndinu akubana satana inu. Inu okuba kwambiri, ndinu anthu oyipa kwambiri, ndipo mwazi umene uyenderera mmanyumba mwanunso nanu ukukhuzani. Chifukwa imfa imene wina lise kungotengerapo mbali ndikudya ndrama za Chakwera, ndikudya ndrama za MCP kuti pangisani izi. Mwaziwo ukukhuza kunyumba kwakoko ukupeza ya mizimu naeni ija singangopita wamba imene ija. Archbishop Nsusa sali yekha wanyamula khwimbi ndi mabungwe ndi anthu ndi ma activist. Mawu amene aja anayankhula kale anthu Archbishop Nsusa asanayankhule. Lero inuyo nkumata mipingo ndife anthu osauka mwaenda pansi mwangonyamulidwa. Ndrama za briefing simungazipenze. Alipo wakuthandizani ku Congressiko, ku MCP ko.
ndiye inu ndana asoka inu anthu otembereredwa inuyo kuchokera lero azibusa nonse mulungu akuyendereni ndipo kukuyenderani kwake akuyendereni ndi ngelo waukali akukwapuleni nonse inu munapangisa press briefing kunena kuti iyayi Archbishop Nsusa sana anene bwino koma inuyo ndiye olongosola muzikoli zinthu munali kuti muli kuti chabuno mubunge la paki mulimo kapena mulibe pamene paja ali mubunge la paki ndiye ndi kuti zina lake ni ndani tizimufusa mafuso ameneyo ana anjoka anthu akuba anthu otembereredwa inu mwadi ya ndrama zimenezo za police briefing izo mwadi ya magazachi limanda anthu 8 aja mukuyenda nawo soka limenelo ndipo soka limenelo ndipempha mulungu asadakukhululukireni ngati mukuti ndinu amipingo inu anthu okuba chabe inu